Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит аестрада шәанагӡаҩцәа 22-тәи ареспубликатә еицлабра «Аҿар рыбжьы». Ҳтәылаҿы ашәаҳәацәа қәыԥшцәа рхыԥхьаӡара уааигәырӷьартә еиԥш еиҳа-еиҳа ирацәахоит. Сынтәа аконкурс рҽаладырхәит 65-ҩык, 4 шықәса инаркны 39 шықәса зхыҵуа ашәаҳәацәа қәыԥшцәа. Иахьа шәара шәҿаԥхьа иқәгыларан иҟоуп аиҵбыратәи агәыԥқәа ҩба, 4 шықәса инаркны 8 шықәса зхыҵуа, 10 шықәса инадыркны 10 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Иалахәу рыбжаҩык раԥхьаӡа акәны асцена ду ахь ицәырҵит, убри аҟынтәи ҳақәгәыӷуеит рмаршәкны ишахәҭоу шәырԥылап ҳәа. Ҳхықәкы хадақәа иреиуоуп аԥсуа ашәа, аԥсуа естрада, арҿиара, аҿар, аԥсуа шәа агәыбылра адыркра, аҟыбаҩ змоу ахәыҷқәа рыԥшаара, урҭ наҟ-наҟтәи рҟазаратә мҩа ацхраара. Ашәаҳәацәа аконкурс аҿы ҩ-шәак нарыгӡоит, уи аԥсуа шәа, нас дара иалырхыз ашәа. Аиҿкааҩцәа рхықәкы хадақәа ируакуп знызаҵәык иадамзаргьы Аԥсны аҿар амузыкатә дунеи иагәылаԥшыртә аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Ҳәарада, ашәаҳәаҩ ибаҩхатәра аизырҳаразы ихымԥадатәиуп ирлас-ырласны аконцертқәа ралархәхара. Амузыкатә дунеи ахь раԥхьатәи зшьаҿақәа ҟазҵо ашәаҳәацәа рзы, ҳәарада, ас еиԥш иҟоу аконцертқәа акрызҵазкуа агәыхыҭхыҭра зцу ԥышәароуп. Ҩыџьа-хҩык рҟынӡа ашәаҳәаҩцәа аконкурс аҟны ианазгәауҭа, уи ҳәарада лҵшәа бзиоуп ҳәа иԥхьаӡоит акыр шықәса ари аконкурс иадҳәало аестрада шәаҳәаҩы, амузыкант, сынтәатәи аконкурс ажиури Омар Сангәлиа. Иахьа изҳауа аталант даара ахәыҷқәа, ҳхәыҷқәа зегьы аталантқәа рылоуп, абри аталант ӡыргазар азыҳәан ахәыҷы ихакы аԥсаитәны абри дмузыкантхозаргьы, абас ари трамплин ҳасаблоуп ишыҟоу иара абри иахьатәи аконкурс. Изхысҳәаауа ара еиуеиԥшым анормативқәа амоуп. Иԥсшәоу бызшәа ҳәашьа, нас амузыка аҟыбаҩ ахәыҷы илоу, ахәыҷы ихаҭа талантла абри анцәа инилеиҵалакгьы, ацхыраара аҭахуп, убри арҵаҩцәа рнапаҿы днеиаанӡа ажиури азгәарҭоит, убра алкаақәа ыҟоуп, ахәыҷқәа иалаҳкаақәо, иаҳарак иреиӷьқәоу, егьи алкаақәа убарҭ, нас аҵараиурҭақәа рахь иҭаланы, ишахәҭоу еиԥш, иара атехнологиа рҵараны, егьин абас ишыҟоу еиԥш, абри ауп изызку иахьатәи ҳфестиваль. Хымԥада, аицлабра ахәыҷқәа амузыкатә дунеи ахь зшьаҿа еихызго рзы мардуанк ирзаҩызоуп. Аҿар еидызкыло агәырӷьаратә концерт актәи амш агәалаҟазаара бзиа рнаҭеит уи алахәцәа реиԥш ахәаԥшцәагьы. Фаина Матуаԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза аканал азы.